Cynthia prima suis miserum mi cepit ocellis, contactum nullis ante Cupidinibus. Tum mi constantis deiecit lumina fastus, et caput impositis pressit Amor pedibus. Donec mi docuit castas odisse puellas improbus et nullo vivere consilio. Et mihi iam toto furor hic non deficit anno, cum tamen adversos cogor habere deos. Milanio nullos fugiendo tulle labores saevo etiam durae contudit Iasidos. Nam modo Partheniis amens errabat in antris, ibat et hirsutas ille videre feras, ille et Hylaei percussus vulnere rami saucius Arcadis rupibus ingemuit. Ergo velocem potuit domuisse puellam, tantum in amore fides et benefacta valent. In me tardus Amor non ullas cogitat artes, nec meminit notas, ut prius ire vias. At vos, deductae quibus est pellacea lunae et labor in magicis sacra piare focis, enagedum dominae mentem convertite nostrae, et facite illa meo palliatore magis. Tunc ego crediderim vobis, et sidera et amnes posse Cythaenis ducere carminibus. Et vos, qui sero lapsum revocatis, amici, quaerite non sani pectoris auxilia. Fortiter et ferrum saevos patimur et ignes, sit modo libertas, quae velit ira loqui. Ferte per extremas gentes et ferte per undas, qua non ulla meum femina norit iter. Vos remanete, quibus facili deus annuit aure, sitis et in tuto semper amore pares. In me nostra Venus noctes exercet amaras, et nullo vacuus tempore defit Amor. Hoc moneo: vitate malum, sua quemque moretur cura, neque assueto mutet amore locum. Quod si quis monitis tardas adverterit auris, heu referet quanto verba dolore mea! Qualis Thesea iacuit cedente carina, languida desertis Cnosia litoribus, qualis et acubuit primo Cepheia somno, libera iam duris cotibus Andromedi. Nec minus assiduis hedonis fessa choreis, qualis in herboso concidit Apidano. Talis visa mihi mollem spirare quietem Cynthia non certis nixa caput manibus. Ebria commulto trarem vestigia Baccho, et quaterent sera nocte facem pueri. Hanc ego nondum etiam sensus te perditus omnis molliter impresso conor adire toru. Et quamvis duplici correptum ardore iuberent, hac amor, hac liber, durus uterque deus, subiecto leviter positam temptare lacerto oscula quod mota sumeret arma manu. Non tamen ausus eram dominae turbare quietem expertae metuens iūrigia saevitiae. Sed sic intentis haerēbam fīxus ocellīs, Argus ut ignōtīs cornibus Īnachidōs, et modo solvēbam nostrā dē fronte corōllās, pōnēbamque tuīs, Cynthia, temporibus, et modo gaudēbam lāpsōs fōrmāre capillōs, nunc fūrtīva cavīs pōma dabam manibus, omniaque ingrātō largēbar mūnera somnō, mūnera dē prōnō saepe volūta sinū. Et quotiēns rārō dux Thīssus Spīria mōtū obstupuī vānō crēdulus auspiciō, nēque tibi īnsolitōs portārent vīsa timōrēs, nēve quis in vītam cōgeret esse suam. Dōnec dīversās praecurrēns lūna fenestrās, lūna morātūrīs sēdula lūminibus, compositōs levibus radiīs patefēcit ocellōs, sīc ait in mollī fīxa torō cubitum: Tandem tē nostrō referēns iniūria lectō altarius clausīs expulit ē foribus. Nam quōvī longa meae cōnsūmpstī tempora noctis, languidus exāctīs ēmī sīderibus? Ō utinam tālīs perdūcās improbe noctēs, mē miseram quālīs semper habēre iubēs! Nam modo purpureō fallēbam stāmine somnum, rūrsus et Orphēae carmine fessa lyrae interdum leviter mēcum dēserta querēbar externō longās saepe in amōre morās. Dum mē iūcundīs lassam sopor impulit ālīs, illa fuit lacrimīs ultima cūra meīs. Quīcumque ille fuit puerum quī pīnxit amōrem, nōnne putās mīrās hunc habuisse manūs? Is prīmum vīdit sine sēnsū vīvere amantēs, et levibus curis magna terrere bona. Idem non frustra ventosas addidit alas, fecit et humano corde volare deum. Scilicet alterna quoniam iactamur in unda, nostraque non ullis permanet aura locis. Et meruitur armatis, manus est armata sagittis, et pharetra ex humero Gnosiā utroque iacet. Anteferit quoniam tuti quam cernimus hostem, nec quisquam ex illo vulnere sanus abit. In me tela manent, manet et puerilis imago, sed certe pennas perdidit ille suas. Evolat heu nostro quoniam de pectore nusquam, assiduusque meo sanguine bella gerit. Quae tibi iucundum siccis habitare medullis, si pudor est, alio traice tela tua. Intactos istos satis temptare veneno non ego, sed tenuis vapulat umbra mea. Quam si perdideris, quis erit qui Italia cantet? Haec mea Musa levis gloria magna tua est, cui caput et digitos et lumina nigra puellae et canat ut soleant molliter ire pedes.